Kardom kadoka via pantan nang lituma pan arling channel hin pen puthot kardom pachirik lo pini ke karbi a subject MCQ le isi hini chelang ponlo na lamjir akrong ko ando lo a son photo son trok son troxy son near cap answer son near cap Roman adak make ko ando A 16 B 20 C 21 D 26 answer D 26 Ame ke pache rob chok lim pen ajor ke do apan ko pilo kipu A lamsai B aklim C adak D lamthe answer D lamthe 1978 aningkan Karbi alamet along phur ki mu pipot si ke do A Karbi alam pen lo ke than cheng B English adak pen ke toklong C Roman adak pen ke toklong D Karbi longri ke long answer C Roman adak pen ke toklong adak buku pia phansi ki pulo kitab ke tok aphan Kasiri aphan lamthe ke tok aphan kacharli aphan answer C lamthe ke tok aphan lam son ko ando A soni B sontham C sonpli D sonphom answer soni lam buke kupilo A bang pen kachingki B ajor ke do ase C angho pen kaningje D isonnat takali answer B ajor ke do ase Karbi alam along kinang ni Roman adak ko andolo A 5 B 9 C 8 D 7 answer B 9 Nepi alam ne chinghon chenam komat alamet pusi kaning jelo A kehaibe B longkam teron C bidor sinkro D bamonpo answer A kehaibe Karbi alam pen ke tok cheng akitab amen kupilo A bituso B hemphu arnam ikethan C catechism of the Mikir D arleng alam answer D arleng alam aber ke jong alamet po angbong bhasa sanman anong A komat lokelong A bidor singkru B samsing hanse C longkam teron D durgeshwar senar answer A bidor singkru Karbi lamet amei kupia phansi ke senglo A lo kacharli aphan B lamet kabuchi aphan C lo ke thana aphan D lo ke tok aphan answer B lamet kabuchi aphan Aron ateng a kitab komat alamet pusi ke toklo A bonglong terang B bidor singkro C bamonpo D dhoneshwar ingti answer A bonglong terang komat alamet po bangsi ke cheng C KLA amei phu ke manlo A professor rongbong terang B longkam teron C samson singh ingti D bonglong terang answer B longkam teron Karbi lamet amei komentu aningkan si ke senglo A 1952 B 1966 C 1951 D 1978 answer B 1966 Chorolo nangli tumavan neli video ki jut anang kelang dun ikpot lape nangli tum neli channel subscribe kelang polote subscribe ikta video bang ta aning dok polote like comment lapen share ta pe ikta tang te mugu thoda video longle chetong ik thulo nang kardom